Thainai jengtung 2, Matuingi hiu, kum 2025 bo nai, aram Tudon ga LNBA workers mai turing wanglujiu, haibo tatu di kachangbo ngaokhaibo tingga machun wibo ronna makjiu, hai artist Liangmai di wameng raosibo khao, pazan siniu CH Paojiangbo. Haibo piu siniu haibo meng hai chareng meng nia sai chiujiu raokhaibo-e. Ngaowi cha ngaowi-e, haikumbo hai chiujiu chakin chakin thiujiu, Arapiu Jesu Khrista wang mak thinna haikumbo tatu hai memory thiujiu bammi rabo-e. Haikumbo changam, kakungbo ngam kamkhaibo piu, Paojiangbo tudi thonkiu-e chiubo haidi madukhai-e. Haichiu thainai aliu wangkhai tanglujiu aliu chunwibo kumjiu, haibo tatu hai, Arapiu Jesu Khrista wang mak thinna, haibo chareng meng nia, haichiujiu Tingwang gu kendi lengga lung madubo thiulo chiubo hai thoikhai ni-e. Haigadi be a light for all to see. Haichiujiu haiga wangmai hina pijiu kabenbo piu lutaobo thiulo chiubo Matthew chapter 5 gu verse 16 gadi raokhai bamme. Wilam arilam si phuisai, Jesus reigns chiujiu di raokhai bamme, Jesu Khrista niu haibo mawangjiu bammi rabo-e chiubo ladkeng haichiujiu raokhai bamme. Haibo tatu ngaowibo ronna makjiu, wi diang raleng, ngaowi diang raleng haichiujiu chareng meng raokhaijiu bam hai Tingwang gu kendi khatle chiubo hai mathiuna masuangga pao madukhaibo-e, mathiuna thonkiu-e. Thank